Mbola tsara Madagascar, mbola tsara voka malagasy. Tompoko lahy sy tompoko vavy. Ampaindrena ikoragnako ito aminareo. Raha ohatra ka tsy marigny izy, zaho ny misubirany diniko. Izy nambarako tsy koragna ikasiky politiky, tsy koragna ikasiky olo, fa ny fagnanaragna antetona eto. Maro olo mivolagna pasteur, tsy mampagnino, fa adidinay ny magnanatra. Ary adidinareo koa ny magnanatra zay raha ohatra tsy mety. Eto rahalahy ranabavy, amin'ny zavatra mandalo a Madagasikara, zay mboka amin'ny sosokevitry aoe. Ino ny tiany ambara eto? Mampalahelo zavatra jiaby mitsanga Madagasikara. Ino ny antony ivolagnana eto? Ny fanjakana maloto, lotoviny, sorampotaka. Satria efa ela zaho mivolagna eto, voka malagasy, avelao fanjakana iasa. Arampodiko ndraiky, avelao fanjakana iasa tompoko lahy sy tompoko vavy. Ho any atsika vahoaka, azotsika atao ny mijery Facebook, fa tsy magnaraka ny manipulation zay ataon'olo am Facebook. Voalohany, misy raha tsy azotsika ono. Le raha mandalo any, raha jiaby mandalo any atsika vahoakany misy impact, fa tsy ny mpagnano politiky. Mpagnano politiky miady hatrizay ka hatrizao. Atsika vahoaka midika amin'ny adiny mpagnano politiky. Ino ny antony? Ekeko, atsika mijaly. Matoa Madagascar, voka malagasy mijaly jusqu'aujourd'hui, using le système mba afahatsika mangaraka legny système regny mpagnano politiky mifandimby am tany vahoaka mosary, vahoaka tsisy raha hoaniny, mora be imanipulena atsika. Tsy nino mahatonga za ito. Raha ohatra ny mpagnano politiky magnano adiny mpagnano politiky, oka loatsika vahoaka mandiniky. Satria raha jiaby mandalo Madagasikara, raha jiaby mandalo Madagasikara, tompoko lahy sy tompoko vavy, voalohany hetsika jiaby misy derrière, ary misy manipulation. Aminaka, za loatsy mivolagna hoe miaro fitondrasana amle zava-misy, fa kanefa ny tiako ambaranareo, déstabiliser ny mpagnano politiky ny fanjakana. Za mivolagna eto nge za olo tsotra, vahoaka, marary, misy fitiavana Madagasikara, karanareo vahoaka. Déstabiliser ndro Madagasikara, ino ny zava-misy? Maloto ny fanjakana. Eske tsika vahoaka ve aharitry, mavita miaritry? Donc non. Amezako calcul tsotrana, ny mpagnano politiky 99,99% tandriasantsika vahoaka na raparo, na ny mpanohitry, na namperignasa. Amezako calcul tsotrana, ro jiaby io misy miliara. Ino ny atao hoe misy miliara? Ny miliara tompoko lahy sy tompoko vavy, raha ohatra mpagnano politiky araiky misy miliara, 1 miliara, ataoko 1 fo, dikan'zegny izy mavita mirassurer presque 5 ans de sa vie en faisant raha tsotra. Amezako anareo exemple à Madagascar, raha ohatra mpagnano politiky araiky misy 1 milliard, izy koa mina 500 000 francs par jour. Ataovanareo calcul, 500 000 francs par jour égale 15 millions par mois. Izy koa en 10 mois 150 millions. Mazava raha volaniko, en 10 mois 150 millions. Calculé. Donc en 6 ans, stable. Stable. Parce que 500 000 francs par jour, ma vitamine pina famille, raha ohatra minan-tragno, izy misy rabe, misy raha jiaby, donc électricité nany fonga andefeny. Voilà. Donc atsika vahoaka tompoko, na atsika vahoaka nge,
tout d'abord atsika tsisy vola de côté fa hoe magnarakaraka dimy atsika tsara atsika vahoaka fa anitsika isan'andro angy 15 000 francs hita ndraiky tsy hita izy nagnino atsika mety imanipuleny zay mpagnano politiky nagnino atsika mety imanipuleny zay ny ro olo fa stable amy tany misy ro donc raha ohatra ka atsika tia mariny ny fandrosoana matoky mariny amle fanjakana mijoro oka loatsika mba tsy hidriky amty déstabiliser fanjakana ty satria io tsisy avantage tsika volanko io avantage ny mpagnano politiky io avantage ny regny mpagnarivo fa io tsisy avantage tsika vahoaka ny avantage tsika vahoaka tompoko lahy sy tompoko vavy mangataka voalohany mangataka amy Zagnahary mba ahazo mpitondra mahatsapa atsika vahoaka ny faharoa magnarakaraka raha ohatra tsika hidika amy système ro midestabiliser Madagasikara io atsika donc tompoko lahy sy tompoko vavy lasa hoe manipulendro fa eto za mitoloka amy fanjakana mitoloka amy président de la république miangavy mangataka zay tompoko lahy monsieur le président système ivoagna satria mahatonga zavatra jiaby miseho karaha io marobe vola tsy agnaty la banky marobe vola tsy agnaty la banky fa le vola misy olo ange managna vola miliara agnatin'ny tragno avitandro midestabiliser tiako ambara ny tiako angatana ary mino sy matoky zaho ary eto alohan'ny volagna izy ho any atsika vahoaka voalohany sécuriser tsika vahoaka karaha tsika nino natao hoe sécuriser ny vahoaka karaha tsika atsika mila midenonce atsika mila tsy mila mangala raha tsisy dikany marigny akeko raha ohatra tokantragnonao ho amegna 5 millions ataova raha karaha zay ataova raha karaha zay noho ny fijerevanao tokantragnonao tsy sambatra mety alainao 5 millions fa imaginez le vola omezan'olo anao pour rien igny midétruiser taranaka manjafinao ary midétruiser olo agnilanao ndraiky agnilanao ino dikany lasa ataova agnatin'ny moralinao criminel ianao olo criminel mampidika anao criminel zay ny tiako ambara raha ohatra ka misy magnato ataova zao baka déstabiliser fanjakana io zao kaza resy ny vola écarté izy soit dénoncé izy c'est simple raha ohatra tsika mihiny karaha tiny miala fanjakana raiky avy koa hafa ziska mbiegna tsika mila tonga saigna tsika vao areto ny amaragnako volako ho an'ny mpitondra tany sy fanjakana hitatsika ny ararim-bahoaka ary hainay ny jalinareo ny fitiavanareo Madagasikara donc ino ny tiako ambara magnapitra rafitry tsara amizay olo hitatsika maro olo very maro olo maty vonin'olo fa kanefa sao de voafitaka amregny olo mila idestabiliser fanjakana iatsika malagasy vaoka malagasy ary sao de voafitaka ianareo monsieur le président ho an'ny vahoaka marigny ekena misy ny faty olo misy ny alitra olo fa kanefa kosa misy olo montena amiagna vola idénonce ray ihany no namon'olo atsika azony choquetsika lasa manao fatany ny fifarany zegny izy tompoko lahy izy tompoko vavy ajanona mitongava saigny atsika mitongava misy raha mamparadratsika fa misy raha azotsika dininy mandamy Madagasikara misaotra vaoka Madagasikara